Kang runaan amang tutok iti seguridad ti publiko iti uno obserbasyon ti Semana Santa ken iti summer vacation dagiti pulis nga agsagsaganan iti agdama. Tapno ambuan ti plano ken aksyon ti pulisya kadagiti nasaong okasyon ken aldaw. Ada IJ Police Regional Office Cordillera ni Jezreel Kate Lapisar para iti live interview. Jezreel, kumusta ti panagsagana ti Procar? Yes, ala ng rugin tinaurtang apanagsagana kan panagplano ti Police Regional Office Cordillera para iti umadanin a Semana Santa kan summer vacation nang runa tamanamnama ti isasangbay dagiti adu a biyaheros ken turista iti region. Nakaalerto dagiti pulis ti region tapno maipasigurado ti kinatalged dagiti umili kastamat dagiti bumisita. Para iti kanayunan a detalye ken aksyon makadua tayo ni Police Lieutenant Colonel Roy Agustus Calulot, PIO ti Procar. Good afternoon po, sir. Good afternoon, ma'am. Sir, anya dagiti nakaplano nga aktibidad tayo, aktibidad ti Procar para iti Semana Santa kana iti summer vacation? Naimbag nga malam kada tayo amin, kanda kita agdangdangag dahito yung programa tayo. At dati mauawag tayo nga quad policing concept, nga approach tayo para dito yung Semana Santa. Umuna dahito yung operations, nga makungkuna tayo nga no, nag-deploy tayo ti 234 nga personnel para dagiti police assistant desk, kanda dagiti areas nga no places of convergence kasla dagiti simbaan kastamot dagiti agritourism nga areas tayo ken dagiti malls ken simbaan tayo tamo tayo met dagiti ket Semana Santa met lang ma'am iso nga di operations tayo dagiti maikuha tayo maipakat tayo nga foot patrols adamot lang dagiti mobile patrols ken agkandak tayo met lang ti checkpoint may dagdag diyan adamot lang dagiti pads ken motorist assistance center tapno mas maayos tayo ti traffic direction and control. May kadwa adamot lang ti intelligence operation tayo nga dagitoy ket gather tayo ti information tapno ma-prevent tayo dagiti crime. May katlo kaster aramiden tayo tatta maiwaragawag tayo dagitoy nga tips tapno maiwasan dagitoy crime nga mabalin nga mangyari ken di may kaupat daytoy investigation ma'am. Ibaba tayo, digiti investigator on case tayo, tapno, naparpartak nga ma-resolve digiti cases, especially digiti vehicle traffic incidents, tapno, dagos nga maimbestigaan digiti kan may katikalsada. Sir, manumat nga pulis, dagiti ma-deploy iti region para iti Semana Santa ken para iti summer vacation. Anya dagiti lugar nga maibilbilang priority areas para iti deployment tayo. When ma'am, deploy tayo ti 1,560 nga kapulisan, maikabil dagiti places of worship kasla ti Baguio Cathedral, major thoroughfares tayo no ay na dagiti pagtrafikan ma'am, kasla ti Governor Pac Road ken dagiti transportation hubs ken terminals. Kastamat dagiti commercial areas tayo ken dagiti agritourism nga areas nga mabalin nga papanan dagiti turista nga umuli ti Baguio ken dagiti aasideg nga agritourism areas tayo kas iti strawberry festival diti La Trinidad ma'am. Sir, adda ba dagiti maituding police assistance desk ken anya wenno ayan na ti pakakitaan tayo kadagitoy? Wen ma'am, ado dagiti maipakat tayo nga police assistant desk, especially dagiti simbaan, just nga naktatay ta Semana Santa nga rod daytoy, ket dagiti adamot din dagiti bus terminals ken ti malls tayo tapno hanlaan nga dagitoy nga prevention ti crime no di ket mabalin nga pagdamagan met lang dagiti kakailyan tayo lalo dagiti bumisita nga turista no kas pangarigan man nga dati impormasyon nga kailangan da ken direksyon nga mabalin nga papananda ma'am. Sir, anyamat dagiti addang tapno maliklikan dagiti krimen kas iti panagtakaw ken akyat bahay kabayatan ti panagbabakasyon dagiti pamilya. Un ma'am, maipalagip dagiti kakailyan tayo no kas pangarigan nga bumabada man nga i-ensure da nga dagiti pabalay ket handa nga ibati nga hang nakakandado or numabalin ket ibilin da dagiti kakabagyan da or kaamamuda nga mapagpiaran. Second ma'am dagiti appliances, ikatindamot lang ti nakasaksak. Tahanlaan nga anti-criminality ti purpose tayo dita, no di kat ma-prevent tayo mat lang ti occurrence dagiti fire. Kastamot ma'am, handa nga ipopos ko ma. Gigi ATM at the moment nga pimanaw da amin, tapnohan nga maikan ti gundaway dagiti masasamang loob nga agaramid ti kalukuan ma'am. Kastamot, i-ensure da ko nga dagiti no ag-travel da, maaramat dagiti luglugan da, kat i-ensure da nga nakakondisyon da ito ikan di sarili ti driver tapno haanan nga
madisgrasya, iwas disgrasya tayo ken adadaman dagiti tourist spots ken luglugar nga adu ti tattao ket i-ensure da nga naka-safe keep dagiti gamgamit da. Sir, maudi nga saludsod manipod kanya. Kanya ti plano ti Procar para iti traffic management ng runa. Kadagiti kang runaan ang mabisbisita a lugar iti region ken kadagiti tourist destinations. Yes, ma'am. Adu ti ma-deploy tayo nga police in coordination with the local government units. Tapno ken dagiti volunteer organizations tayo amuyo makikita tayo mat dagiti no ikot tayo ma'am. Dagiti traffic enforcers tayo katuwang dagiti police ken volunteer organizations kasti kabalikat. Ken kadwa tayo mat dagita the traffic direction and control dagiti kakadwa tayo from the fire ngano kas pangarigan nga dati accident ket very ready damot laeng kakadwa tayo nga apan agresponde ma'am. Sir, adamot ti kanayunan nga saludsod manipod kadagiti kakadwa tayo J Studio, Aala Jorton. Mga malam, Sir Kalulot, ni alas sungduan daytoy, mabel nga ilawlawag tayo kadagiti motorista ti kayat asawan ti blow bagets. Kanayon nga ipalpalagip tayo kadagiti motorista. Well, ma'am, daytoy blow bagets ket agbalin nga checklist tayo kuma before tayo nga ag-travel. Umuno na daytoy battery tayo, amo tayo mat i-check tayo kuma no usto mat lang jay kargana. And second no nalinis dagiti terminal kasi no han nga nadalos daytoy ma'am, baka tumirik tayo. The lights may kadwa, dagitoy silaw tayo, turning lights, dagitoy stoplight, brake lights, kun dagitoy fog lights no mabalin nga ikan tayo, taamo tayo mat ti area tayo ma'am no daduma, ti travel tayo ti rabi ket naangupon iso nga kailangan tayo dagita. May katlo ma'am, daytoy oil. Makita tayo kuma, usto kuma, barbaro dagitoy langis tayo, usto jay kargana, kun nakapag-change oil tayo no kas pangarigan nga adayuman ti papanan tayo. Dahito imot lang water, kitaan tayo. No, dagamin, ma-prevent na no usto di, tayo, dagito pag overheat nga, tilugan tayo, ma'am. Kastamot lang, dito brakes tayo, ma'am. Dapat ma-ensure tayo nga, naayos dagito brake pad tayo, tamo tayo mati terrain, dito kinya tayo, kata medyo kailangan tayo ti brakes, ma'am. Sir, Kastamot apay ti nga ba? air, Yes, sir. ti gulong tayo. May met gamin no usto ti angin ti gulong tayo. Umunahan lang nga safety dayto makatipid tayo matlaang ti gas. Dayto gasoline ma'am amo tayo mat agpakarga tayo kuma although kailangan adayo ti papanan tayo i-consider tayo matlang di distance kun numano ti karga tayo. I-check tayo matlang dayto engine tayo ma'am naka-condition ba dayto han banga natagari at ket no adayo man ti papanan tayo ipa-check tayo pa ti recognize nga shops. Kastamot ma'am dayto tires kitain tayo mat lang usto mat lang baka damdama kat nakalbon rumrumarin di treadnan adabukol na ma'am kun i-advise tayo dagitoy travelers tayo nga agkaroon dati spare tire just in case nga maplatan awanti kwakat masukatan nga dagos daytoy kun tinuodi ma'am daytoy pinaka-importante daytoy self ngay i-check tayo ti sarili tayo are we in the good condition to drive baka damdama kat nakainom tayo or haan nga hindi tayo nakapagpahinga ng maayos kailangan ma-check mo't lang dagito ti checklist tayo ma'am blow bagets nga makon ko na. Sir, apay nga ta nga iti baot dagiti palagip kadagiti motorista adulat ta ti aksidente iti kalsada nang luna iti syudad ti Baguio ken paset ti Benguet. Anya dagiti rason, sir? Well, ma'am, kaadwan dita rason dagiti mangyari ket human error ma'am daytoy ti kangatwan nga naitala tayo nga cases ditoy. May kadwa daytoy mechanical defect kasla jay bagbaga tayo tatay so nga ti palagip tayo ket i-check damot laang jay lugan. Ken may katlo ma'am dagiti weather condition tayo ditoy ken road conditions. Daduma dagiti engineering tayo makita tayo mat no dagiti nagalis or naliko or na kadwan mo't lang daduma ma'am factor mo't lang daytoy no naangup wenno nasikngutan ti kalsada. Sir, dagiti kalsada nas ken aliklikan dagiti motorista iti Baguio City ken Benguet ken iti dadumapay a lugar dalyasaten delikado iti aksidente gapu iti kasasaad ti kalsada. Well, ma'am, hantayo mat ipagbaga nga liklikan ta dagitoy nga kalsada ngam no ti pagkitaan tayo jay kaadwan nga naitala ma'am ket umununa daytoy ti Baguio is daytoy Governor Pak ma'am han mat nga makita tayo mat nga umanay dagiti nasayaat mat ti road conditions ngam gapu ta daytoy ket place of convergence ta amo tayo mat di Governor Pak ma'am adu ti luglugan ken terminal so
ado ti nangato ti naitala tayo dita iso nga ti palagip tayo digiti kakadwa tayo is agkaroon tayo ti safe braking distance kun inayaden tayo igalang natin yung mga traffic enforcers natin kuno daman tagdalyasat nga civilian kat pagbigyan tayo digiti pedestrians ma'am nga dito yung Benguet is makita tayo kaadwan nga naitala tayo nga cases dito Halsima Highway ma'am nga makita tayo mo ti road condition o daduma baka jay paliko-liko kun jay terrain iso nga nangato ti na i-recorded tayo nga vehicular traffic incidents. Naibag nga malom sir ni Jorton Campana Raytoy, subliak DJ nadakamat mutad tay may papaniti panagbantay ti pulisya. Kasano kainget ti panagbantay dagiti kapulisan tayo kadagiti agri-tourism site, eco-tourism sites, malaksid kadagiti simbaan sir. Yes sir, usto jay ko na yung hanlang nga dagitoy simbaan ti banbantayan to no diket dagiti agri-tourism sites kasla jay makonaktan tay is ditoy La Trinidad kundi atok ma'am atok sir. Adumot lang ti pulis tayo nga ipakalat ta maliban jay foot patrol adamot lang ti mobile nga patrol nga maikabil tayo ken dagiti police assistant desk nga mabalin nga pagdamagan ta amo tayo met nga bisitaen dagiti ti turista nga han tayo nga kakailyan dagiti sumangat isu nga adda ti mabalin nga pagdamagan da tapno handa nga mapukaw sir. May sapay sir na dakamat mumut lang di jay panagbantay tayo panagmonitor kadagiti terminal nga manya kaditi regulasyon tayo kadagiti para publiko nga lugan kadagiti para publiko nga terminal ken noan nya dagiti sumagmamano nga kangrunaan nga maiparit nga awiton wenno alaen dagiti pasahero nga agbiyahe iti Semana Santa ken summer vacation sir. When sir may palagip manen amo tayo mat dagiti bawal sir umuna dagiti syempre illegal drugs dagiti firearms kun nang runa pay nga explosives no mabalin iso nga kadwa tayo ti deployment dita ma'am dagiti K9 units tayo explosive ordnance disposal nga no adda dagiti K9 units tayo nga mabalin nga kadwa tayo ti deployment dita kastamot ti fire banbantayan tayo dagita addamot lang ti interagency engagement nga maiawawag nga kadwa tayo hanlang nga dagiti PDEA kundi LTO ken LTFRB ken dagita Bureau of Fire nga mabalin nga agkaroon ti first aid nga adda kami data terminals ma'am. O di langan sir, anya ti kangrunaan uno pakabuklan nga palagip tayo iti publiko iti garud pa nakaobserbar ti nangina nga aldaw ken iti panagbabakasyon dagiti kakailyan ken turista dito ayan tayo. Go ahead sir. Dagiti gerd, yes sir, good afternoon ulit. Dagiti gerd ibagbak tatay nga palagip. No ag-travel tayo man kuma ket i-observe tayo jay checklist ti blow baggets kun ibati tayo dagiti balay tayo isiguro doon tayo nga dagiti ket nakakandado or naibilin ti amo tayo nga mapagpiaran ken dagiti nakasaksak na appliances may cut kumatap no iwas ti fire. No ag-travel tayo met kas dagiti connected tayo is ingatan tayo hanlaang kitain tayo dagiti nga checklist dagiti magamit tayo nga vehicles no di ket ti sarili tayo. Laglagi pun tayo kanayon nga agsubli tayo tumod lang or orayin tayo dagiti anak tayo o sino man ti agur-uri nga kan tayo nga iso nga mag-ingat po tayo at igalang natin yung ating mga traffic rules and regulations kun sumurot tayo kadagito nga naipakat nga rules and regulations tapno agbalin tayo nga safety dito'y Semana Santa 2026. Pagyamanan ti oras ngayon paay mo kanyami, Police Lieutenant Colonel Roy Agustus Kalulot, dagita ti palagip ti Police Regional Office Cordillera, tapno agbalin anasaya at ken natalged ti Semana Santa ken iti Summer Vacation 2026. Manipo dito Police Regional Office Cordillera, Jezreel K. Tapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas. Pagyamanan mat Jezreel Kate Labisar iti dayta live interview manipod iti Procar.